Mae GISDA'n elusen sydd yn cefnogi pobl ifanc digartref a bregus yng Gwynedd trwy roi llety a chefnogaeth ers dros 35 o flynyddoedd, a daeth yn amlwg iawn dros y blynyddoedd bod yna lawer o'r bobl ifanc oedden ni'n cefnogi o'r gymuned LHDT, a pwrpas y prosiect doedd na ddim cefnogaeth penodol wedi cyfar nhw, felly oedden ni'n awyddus iawn i newid y sefyllfa yna. Da ni'n gweithredu drwy Gwynedd a mae gennym ni clybiau wedi agor erbyn hyn yng Nghanarfon, Blaenau Ffestiniog a Phwllheli. I personally believe that the project has offered them a chance to actually be able to explore their identities in a safe environment and also connect widely with the wider LGBTQ+ community. Alongside that as well, by offering awareness raising sessions in schools and in local organisations, we can ensure that services are better equipped to support young LGBTQ+ people, and also that the wider community is more accepting of them and understanding of the barriers that they may face. Fel cwmni, da ni'n awyddus iawn i barhau i ddatblygu yn polisïau cydraddoldeb, cynhwysiant ac amrywiaeth, ac enghraifft ar hyn o bryd, da ni wrthi yn datblygu polisïau niwroamrywiaeth a trawsnewid yn y gwaith. Mae staff wedi croesawu'r datblygiad yma yn cwmni ni. Da ni wedi cael cefnogaeth gan mudiadau fel Chwarae Teg i helpu ni efo'n polisïau. Da ni ddiolchgar iawn am hynny, felly cerwch amdani, mae o mor bwysig.